Uff. Aswk satung tungkha hinkhe ba oro no hoklai si wano hari tam hin. Iko jaga rokni simi romwi mano. Thakon. Aswk satung khe hadi. Huk tangwi khaina nang na? Nwng bo huk tangwi khai. Huk khai khe tamno chalaina sa chwng. Kubui no hugo samung khaimani bwswk kosto na. Tabuk se kosto phano. Ulo mai thai phaikha hwnkhe bwswk se kha tongthok. Aw, nini kok bo soino. Miktwng sitwng thaikha hwnkhe bwswk se bwkha swrang. O lengma lengsa rok pogwi thangbaio. Haya da mare? Wngkha, wngkha, aswk kok sana nangya, samung duao, kam tangdi. मैडम, आप जो ये टीला देख रही हो, यहाँ पर लोग झूम कल्टीवेशन करते हैं। अच्छा, यहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं? कहाँ पर है मैडम? वो उधर देखो। अच्छा, अच्छा। ओ मैडम, वहाँ पर लोग काम कर रहा है। ओ अच्छा, फिर वहाँ चलते हैं। मैडम, ये तो बहुत ऊंचा है और ऊपर से धूप भी है। तो क्या हुआ, चलो। अच्छा, ठीक है, ठीक है, चलते हैं, चलो, चलो। Oi, takhuk rok, khwnabai de? Tamo? Iko madam phaio, survey khainani, narok bai kisa kok salainani. Madam? Biko madam? I phai tongo. O, madam bo bwrwi naithok le. O, soino bwle. Tamo bwrwi kaham ma. Do, hinkhe narok oyang phai phai gra di. Unjo game ni mung khna khna bwle. Mokha khe gaming app kaisa bujikha. Acha. O jaga 100 ta se phano kwbangma game tong. Oh. Hingke nwng o jodi kha khe, thwngwi jodi kha ta, hingke rang aswk mano, hingke ta thwngwi phungnai bai khe. Iko naisidi. Mokha unjo game, bujikha. Ani dol rok bo kwbangma dol rok bo muthungo. Nwng unjo team ene thani. Tarpor hingka khe nwng nini game select khai di. Acha. Thwngma pore, do ang choose khai kha ta ludo game do. Ludo game choose khai kha, hingke mothano khe charjon nangnai. Charjon ni bising ang khoroksa hingke tei khoroktham iko add wngkha, bujikha. Ta game start wngkha. Start wngkha khe do yo game iko phai khe thwngna sidi. Eba thwngkha khe iko, nukha? Jiko jiti thangna nukha. Hingke mo nwng je jiti ma na. Nwng mono withdraw khaina hingkha khe, o jiti kha khe no mo direct nini ko hapthanai, wallet hapthanai. Hapthanai. Hingke nwng mono rang no withdraw khaina hingkha khe ko. Wallet o sindi, wallet o singkha khe korni rang. Ekor hap thangkha. Nokhe bwswk easy nukha. Easy se mo. Mo ang bo thwngmanai ble. Joto thwngmano. Ano link share khainai ble, hingke no thwngmankha ta. Hingke easy se. Hingke abo no main kok kha jaga, ano kwbangma game tongo jaga, 100 ta no, 100 ni jepon game kwbangma tongo. Acha. Hingke no thwngkha khe jiti ma khe bai easy se ble. Ekdom easy nai le ko. Mono wngkha Winzo game. Nukha, Winzo game thwngwi nwng. Winzo khe app ni mung ta, oro kwbangma game tong khe na. Bujikha, bujikha. Nano link ri hor hingke? Ang ano link hor nai. Okay. Iko, madam, narokni parao phaimani, survey khainani bagwi. Omoni bagwi narok bai kisa malainai. Ako, tamo khaina nangno ba? Kunu khaina nangya. Madam je swngmani, omono narok sadi. Da akon je swngna muchungmani swngdi, chwng ready no. ये लोग क्या बोल रहे हैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कुछ नहीं मैडम, ये लोग आपसे बात करने के लिए रेडी है। ओ अच्छा, तो आप लोग यहाँ पे कितने सालों से काम कर रहे हो? Mo Hindi kokno bole bujibo saimaya ta, haino sairwma chano. Tongo di ang sao ni. मैडम, हम यहाँ नाना ठाकुर की अमल से samung करते हैं। ओके, ओके, तो इस गांव में कितने फैमिली है? Kaisa, kainwi, kaitham, kaibrwi, kai. सिर्फ पांच फैमिली है? Ehe, 50. ओ, अच्छा, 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 50 फैमिली ना? लिखो, लिखो। अच्छा, और एक सवाल, यहाँ पे पीने का पानी कहाँ से लाते हो आप लोग? Chwng ba dongor twisani se twi nwng bwle. क्या बोला उसने? ओ, वो लोग नदी का धारा से पानी पीते हैं। अच्छा, ये पानी पीने के लायक है क्या? मैडम, गांव में और फैसिलिटी नहीं है। अच्छा ठीक है, हम लोग चलते हैं, हमें दूसरे गांव पे भी जाना है। Agon khe chwng thangkha, tai kaisa kainwi kamio bo thangna nangnai. Ako himdi, samung tangna nango hadi. Himdi, sabo romwi tongma nono. Hey, nwng ba mera nwng sa tongkha. Dur, kun amtwi ya, himdi tho. Hari. Tamsa mungsa, nini rang rok hapkha. Rang ba chini daily hap tong bwle. Nwng taklai bosor kaijakna hima kai. Kaijakna phano nwng saimanya da ang bai tongwi. Kaisa leveling tong bwle. Leveling mili khe kaijakna bwla hai da. Nwng saimanya de. Watwi tor phuru khe twisani twi pupak phaio. Watwi bai phuru soman. Ei o leveling haino ang bai o bwrwi ma milinai. Kaisa kaijak manai, buji kha da? Aw. O bwrwi rok sabsa. Para wais pan nugya bwla borokno. Biko. Iko nini ukologo no. Hello, oi, cutie, kisa bwtha kadi. Oi, chakra phegla, loi kisa phegla. Oi, bwtha kadi. Hello, stop. Norok sabo wngkha? O, chwng kami kami o survey khainani bagwi phaimani se. Wow, kaham kok. Kaham no? Kintu ba sabono swngwi hapkha, kuno norok wado wansukha? Wado wansukha? Wow, survey khaina to kaham kok. Do, hai phano? O area hapna hwnkhe, ai chakra, sala bono. Chini para hapna hwnkhe, mwsani permission swkang mano. कौन है आप लोग? क्या प्रॉब्लम है? Chini para hapna hwnkhe, mwsani permission naharnao. पर हम यहाँ तो सर्वे के लिए आए हैं ना। Survey tarvey chwng saimaya. Chakra, tongor, tongor, tongor. अच्छा, मैडम, एक्चुअली हम लोग का ये गांव में घुसने के लिए ना, मेरे को बोलना पड़ता है, ठीक है? कितना टाइम हुआ? घड़ी में, घड़ी में, घड़ी में, आपका घड़ी में। 4 बज रहे हैं। 4? ओ, मेरा तो 4 नहीं बज रहे, आप थोड़ा एडजस्ट करके देगा? Are, tamo sai to, madam no? Ei, nwng sabo, nwng sabo, ano romnai nwng sabo? Ei, bo sabo? Ei, sabo? Ha? Hai, omo survey me songsi blasa, tamo kuthum tongma sila. Nai himla nai lagi na. Nwng madam no tamo sai to? Ei, nwng sabo? Ei, tamo? Nwng, ei, nor, tamo, tamo, tamo? Ari nor or tamo, madam no tamo, nor khanang pinang khali tong. Ei, nwng sabo? Nwng mwsan bargi kok sai tong, oban elaka se. Who are you? Ari bahagi, norok ni bagwi no chini para tei hamkrai wngliya. Hwnkhe norok chini video no nai tongmani bagwi belai kheno hambai, bahai wngjak kha, abo norok comment khlai sadi, tai obo full video ya do, o video no norok nainani hinkhe MD Production app no norok download khlaina nangnai. Hinkhe o app hinkhe Play Store o mannai, norok thangwi search khlai di MD Production hwnwi. Hinkhe tei tola o bo description box o bo rijak, norok aro thangwi bo direct download khlai nai mano. Hinkhe tei kaisa kok hinkhe Aiprom ni Khumbar aswk khe norokni hamjakmung mannani hwnwi chini pura full team mane expect khlaiya. Hai phano chwng tamo khainai mane aswk khe chini kwchang bwthai rok se phai sio, aswk khe comment kaham kaham nugwi mane tamo sanai chwng aboni bagwi no shooting choli tongo, web series ni do kisa duration time kwbang bwla hinkhe phatsa paimaya wngwi tongo ta. Hinkhe aboni bagwi norok a Aiprom ni Khumbar ni episode 2 bo norok MD Production ni app o no nai mannai. Obo tei YouTube o upload khlaijak glak. Aboni bagwi norok dakti dakti thangwi MD Production search khlai di, Play Store o thangwi download khlai di. Hinkhe tei kaisa kok dara no bo swngna muchungo, bo kamini madam je norok nai, tabuk naiwi phaimani, abo a jaga o nini role rok bahai dara? Aro ni role mane aro je acting khaijakmani. Oro wngkha comedy negative role, mane kisa funny type bo tongo. Oro ang villain type hai wngo ta. Hwnkha hwnkhe lukurokno abono ang kaisa sana muchungo je norok chini MD Production o kaham kaham tabuk teibo kwtal kwtal norok nai mannai. Norok chini logi tongdi tei norok chwngno support khaikha hwnkhe chwng belai kheno phan mano. Obono ang nongno kaisa ani request. Hwnkhe paithago ang norokno sana muchungo, tabukno thangwi MD Production app no norok Play Store o thangwi download khlai di. Tai chini teibo kwtal kwtal teibo interesting video to tongkho. Aiprom ni Khumbar 2 to norok episode 2 o tamo wngnai norok naikha hwnkhe, mane ang explain khailiya do, ulo khe kok kotor sao hinjaknai se. Aro thangkhe norok app o habwi thangkhe nuknai bwswk khe interesting teibo fact tongkho aro. Hwnkhe Kamini Madam, a jaga bo teibo kaham khe kwbangma oko funny rok, tei fighting rok, tam tam rok, kwbangma romance rok aro bo add khlaijak. Hwnkhe teibo kwtal web series phai tongo, kwtal kwtal, teibo kwtal kwtal artist chini oro add wngwi tongo tabuk oste oste teibo. Aboni bagwi kebo ta pokdi app no download khaina bagwi. Hambai. Hambai.